Kan tel nei ke ti, lungawi um zet hi tuzan ah caan sunglawi hiti vek i in hmangtertu a nung kan Pathian a min sunglawi seh. Amen. Hi, kei hi malte ka run sim aw ta ding i, tuzan ah hin si, ka natnak san hi ka pu tla tampi a thei zo i, na Certe le tla an thei. Hi Arnold hi 2000 kum ihsi hin, kan tlangval lai maw? Ihsin rualpi ṭha zet kan si, Rajasthan ah Emmanuel Bible College ah tlawng kan rak kai tlang. Ti deuh nungai in ka dam lo caan khalah in an kawltu si, in rualpi suak lut maw? U le nau vek ngaingai i duhdaw zet i, hun an sak ta. Cuvek kan si i, cunah hin, tuisun khalah hin kan ram, u le nau khal le hmun dangdang ah hi kan theih vekin Rangoon lamah pahnih, cun i tlawngkai, i Philippine lam i tlawngkai ti vek, cusin USA lamah ti vek, hmun dangdang ah khati khan, i raltlan in suk le so an um tikah hin, ziang khal a si le kei hi, an sungkua amah lam Arnold i ka rualpi, ka u ka nau vek a si. Amah aiawh in tuzan hi, ka nung lo, ziang ti ke maw, ka rung an aiawh in ka ra ti kha hmaisa bik ah, sim thei aw. Ka duhmi sisehla. Cule, tu le hla tuzan ah hin, i, ziang a, i, rel ciamco ding, cu keimah lamah tla kan nei lo i, a pa le thawn, hinah amah tla ṭha ten, an be aw i, ka lungawi zetmi cu, ka ti ke, ka mangbang, hinah Certe in, cuvek, cuvek, thu le hla a um zik ho khaw tin in sim i, na mang a bang ding in ti, ci hiam tak ha si ke, aw, ka ti theih le ka cak tuk, zo saw si, zo saw si, ka ti ka sut i, ka sa herh zet. Ziang ti le nunau cu, anmah lawng an ding a si le, i, thawm um lo lak i, khualtlawng vek an si. Curuangah hin sur lakah, a sa lakah hnemtu phentu anmah hin Victor pa i fehsan hnu ah tla hi a cang zet in ke kal ko nain an ṭul zet. Cunah hin far le vek hin, i, ka nau thluaithluai ihsin Victor pa hi a ṭapa vek aw in a awm rori caan, ziang hitin na um, ziang hitin na nung ti rori in nun simtu a rak si ka nau le tla Victor pa hi. Tet lai ihsin khavek i rak nai bai aw kan si. Cule amah Victor pa hi, ṭa le vek rori ka nau thu hi a awi. Kan thu ai man in ka nau thu hi a awi. Cuvek i ziang ka ti ke i rak nei lo hlan kan i sim. Cunah hin boruak hi ti vek i, a rung umtu le kei cun ka si herh zet. Ka far le, pakhat vekin hi a rung thlen khalah khan inn ah Certe tla mang lai ding hi te pit fo vi pai lai Delhi, kan hnenah hin inn ah a rung thleng i, khati khan, duhdaw zet i rak khuasak khal kan si i, ka si herh zet i, tuah hin Pathian hi ṭha ka ti i, duhdawttu ngaingai Pathian in hiti vekin a run thlak i, Pathian hi a ṭha tuk lawmmam, an biak awk dan, cusin Kobe parah siseh, Victor par khalah fale vek rori hin tara ni sin mit rori tin tong aw in um in, khuasak tlang si lo ka si, duhdawtnak thuk zia khat le khat Pathian rori in hi a thlunsak tin te cu ka ruat. Curuangah hin, ka lungawi ngaingai tuzan ah hin, hinah ka pu hi, hinah hin Certe, ziangkim kanmah kan ti ke cu, zaangen dan ten, nu hnawi man kan ti ke maw? Ziangkim rak cang cawitu, cawmtu, sawmdawltu, nu um nawn lo nu a si tikah hin, hinah hin, hmaisa bik ah, blanket te, amah ka pu in in rak donsak dingin mi te hi hlannak te hmaisa bik ah ka nun nei ta ke maw? Seh lo. Te thawn kan pahnih kan nun hlan te maw? Aw. Seh lo. Si, si, nu aiawh, pa aiawh ah thu hi a din tikah hin amah hi kan thlamuang zet, kei tla hmun pacak zet ih tu hi kan tong aw ih, a nuam lo, certen taksa cak vak lo ve a ti, tunah khan kanmah le kan hna tam tuk tu laifang hi cu kan hna tam, mikhual kan nei, kan mikhual ve rak dam lo ti vek thawn, cunah hin vek khal in hi tusun kan tong thotho ding ih, ziang khal si le tharthawh te hmuh awk tla cak um tiang hi hmatu tla kan hmuh tu zan ah hin kan hmuh ngaingai. Cusin certe le hi vun sim in, lehlamah hi mitu tla ka sim rero vekin Anthony khal siseh, Dim Dim khal siseh, U Thuan khal siseh, certe khal siseh, khi lamah U Saw Saw thawn maw? Hitawkah hin u le nau vek rori ih rak um tlang, i kar tlang, Delhi lamah si, ziangtivek lungngaih riahsiat caan khalah siseh, kan tlak tlun awknak khat le khat nem tak ih ke kan rak karnak tete kha tuzan ah malte run rel lam ka duhmi sisehla, ngaingai Pathian ih remruat ka ti hi lamah, Mizoram lamah hin ziangtin ha si ke aw tiin, tlanreipi a hrangah hin kawhhran hin thla kan rak cam ringring ih Pathian ih remruat hi sunglawi tuk ka ti. Hinah hin Champhai lamah tla kan tong awk ih, kan tong awk lawng si lo in tuzan ah a hleice in a innsang pa, kan ti ke innsang pa ding maw? A nung thawn a aiawh a tla, hinah a tla. Hitivek ten ro tla rel tlang in thlacamnak te tla nei tlang theinak caan sunglawi kan hmang thei hi a sunglawi ka ti. Lam hruaitu nan kan Pathian hmin sunglawi sin seh. Amen. Tuzan ah ka pu tla in rel duh tete maw, sim duh tete a nei si le, sung le khat lam khal in siseh ti, malte simnak, relnak te tla run nei si le, cusin Bible siarnak te le malte Pathian thu cah tawite kan nei ke, cusin thlacamnak te thawn caan kan hmang ding sehla, sung le lam in rel duh tete ziang ha nei duh kan nei pang maw? Kan nei si le sung le lam ihsin caan tla kan on ke. Kan Lai dan ten anmah ziangtluk an karlak ah maw, ka pu tla biak cia si, an be aw ko, rero ko, hinah certe thawn tla hmansehla, a taktak rori aiawh ih rat lo cu thin a dam thei lo. Curuangah hi tu hi aiawh in, a nu, a pa, u le nau aiawh in tuzan ah tivek te kan ratnak a si ti kha an aiawh in in rak theithiam sak ding khal cu ka run lo ngen duh sisehla. U lam in maw sim duh rel duh te nei si le caan kan si te. A tampui rel pa hai um lo. Ti bang ni ka tum ni tu rem. Caan sunglawi tin ka duh Bawipa, na si ka sim. Amen. Hallelujah, kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Falam ṭong in si. Falam ṭong hi. Mizo tla nel duh. Lungawi um tuk tuni caan ah hin Pathian in hiti vekin lam in hruaimi hi ka lungawi tuk ih, hi ka nau tla hi fate kilkhawl in, a fate tla hin fala le tlangval pipi an si thlang ih, cumi piah lamah hin Victor pa in in tansan hnuah reipi fanau kilkhawl in a um ih, harsatnak phunphun tla a tong. Cumi piah lamah hin tu ah hin an pa maw thawn an tong awkmi hi ka lungawi tuk ih, ka nau in tla, Certubai in tla in sim ih, pa kan nei ding so thaw in ti, cuticun kan biak awk ti vek tete in rak sim ih, ka lungawipi tuk ih, cule hitawk Champhai ah rak thleng ih, a in in sim i, cule amah thawn rori tla phone in kan biak awk i in sim i, ka lungawi tuk i, aw, hiti vek lawmmam i, aw, Pathian i mi a neih tla hi ka lungawi tuk si i, khawvel mi mai mai si lo maw, Pathian thu thei mi le nupi fanau kilkhawl thei ding taktak, duhdawttu taktak a tong hi kan lungawi tuk i, kei a um tla hi ka lungawipi tuk a si ti tla hi hmaisa bik ah ka sim duh a si. Cun amah hi ka pu tla damte in a rak thleng thei i, biakinn pa kha tla kan nin tla kan hmu thei i, kan hmuh awk lonak hi rei lutuk i, aw, ka pu hi tu ka ti fawn te cun, hiti hmuh awk in messenger te cun kan hmuh awk hi kan biak awk cu lo cu, kan hmuh awk dah lo i rei tuk thlang kan ngai tuk i, tuni tiang tla hi a kut a dam lo ruangah hin rawl ei tla hi kan inn lamah tla kan ter hrih lo, kan sawmter, kan sawm hrih lo i, anmah sawn in hi rawl ei hi in sawm ciamco lala i, tuni ah le hi tivek program te um lala i, lungawi um ngaingai. Cun an fapa te, an nauta bik te tla kha kaih in a um i, tu ah hin chansuah in a um i, damte in a rak thleng ti kan thei ruangah hin kan lungawi tuk i, cucaah kan te kha lungawi thu sim phah in program hi ka sim lai, kan nei ding tiin in rak sim i kan lungawi tuk i, tuni caan ah hin kei in zianghman tuahsahmi tla ka nei lo, zianghman pekmi tla ka nei lo i, hiti te puan ka pekmi tla hi ka lungawi tuk i, aw, si ngai ka ti. Kutlawng tein kan rak ra i kan ni kha Pathian in let 30, let 60, let 100 in lo malsawm seh. Nu can pa can nan si i, pastor Pathian thu te i lamhruaitu, thlacamsaktu, pasal sung le khat lam tla siseh, kan lo nei i kan lungawi tuk ti te tla, lungawi thu ka sim duh i, tuni caan ah hin hi kan tu le kan fate te hi midang an um maw tiin ka zoh i, kan um lo, kanmah sungkhat lawnglawng kan si i, kan fale pawl lawnglawng, kan tu le fale tihin kan rual em em tu caan caan ah hi tivek i caan ṭha caan sunglawi in pektu kan Pathian a hming sunglawi thangṭhat si ko seh. Amen. Ka sim thei siseh la, cule an pa tla hi in dam tein an nupa le ṭhat te i tluang te i an tlun theinak dingah tla kha thlacamnak te kha tla nei sak le seh la ti te tla thlacam thupi te ka rak tuah ve si. Cu hmuah siseh la kan lungawi. Unau za ai aw in, kan Pathian kan sunglawi kan thangṭhat. Amen. Ti. Kan unau za. Pathian duhdawtnak tel lo cun ti le ti tongkhawm awk timi tla hi duhdawtnak in hmai lawngah nan si, nan zate kan lungawi tuk lo si duh. Rei lo te nan si he lam a. Tuni ei zan in a thil dang daih in kan sawi dawn maw ka ti, kan ṭawngṭai mai dawn maw ka ti. Mahse in hei Chercheri pasal neihna, huallawkna, kan pianpui huallawkna a ni ber mang chu. hun kan hmang reng mai a, a nuthlawi reng dawn emaw kan tih lai mekin pasal ṭha deuh mai Lalpan a rawn pe daih mai hi. Hei hi, kha tah nichinah kan sawi ang deuh khanin a pi leh pute Pathian malsawmna an chan a, rawng an lo bawlna rah chhuah a ni ka ti duh tlat a, kei chu. Khang tiang khanin Pathian malsawmna hi tuna dil chiam pawh ni lo, kan tu kan fate tanah, tuna kan ṭawngṭaina hi kan tu kan fate tanah zel a ni tih hi i hre thar leh ang u tih kha kan sawi duh a. Tichuan hei Pu Kapa pawh chak lo takin a rawn thleng a, zaninah hianin ṭawngṭai turin, ṭawngṭai kan sawm che nia, lo kal rawh aw, min rawn ti ngawt mai a. Engmah pawh ka keng lo. Khang tiang ang lo deuh khan, lawmthu sawina, chutiang khatiang deuh te, a ṭawngkam hi a thiam bik lo a, keimahni ang tho. A kipkawiin rawn sawi sela chu, thil an ken tur deuh te pawh kha ngaihtuah thiam deuh tur a nia. Mahse, engmah sawi loin, ti hian kut ruakin kan rawn kal tawp mai a, a zah pawh a zahthlak ka tia. Mahse, Pu Kapa mai bakah,